Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih, ternyata ini mainan berlumpur, lumpurnya warna hitam. Di sini kita udah ada keranjang teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, mainan gitar. Wih, hehe, bertelolet sepertinya. Nice. Wah, ada yang panjang. Widih, ada mainan ular. Wih, mobil balap sepertinya. Mantul. Ada yang berantai. Wah, gokil sih. Widih, keren. Yang ini mainan pesawat. Dan ada juga mainan tembak-tembakan teman. Sangat kotor berlumpur ya. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah mobil balap warna hijau. Taruh sini. Next, kita lanjut lagi teman. Wah, mobil bapak polisi. Hai, Jacob. Warna merah. Menyala bangku. Wih, ada yang panjang teman. Wih, yang ini kereta api cepat. Taruh sini. Wow, ada bulat-bulatnya. Rupanya mobil roller. Mobil penggiling jalan. Wih, hehe. Widih. Wih, mobil balap warna biru. Gokil sih. Next, mobil apa ini? Wah, truk pengangkut eskavator Beko. Wih, hehe. Wadidaw. Yang ini bus telolet warna merah. Menyala bangku. Wow, apa ini ya? Wih, ini kereta api Thomas. Wah, lucu sekali. Mantap. Beroda 8. Kita kocok-kocok sampai bersih. Widih, sudah bersih. Yang ini truk sampah. Mobil kebersihan. Wih, hehe. Ada mainan pesawat. Pesawat Air Asia. Taruh sini. Wow, kita bersihkan yang paling besar ini teman. Wow, sangat kotor berlumpur. Widih. Wah, apa ini? Wadidaw, ini motor GP. Motor balap. Gokil sih. Next, kita lanjut lagi teman. Wadidaw. Ada mainan gitar.
Mantul-mantul. Widih, beroda 4. Keluarlah mobil monster. Wih, next ada yang berantai. Wah, ini tank baja. Mobil dalam peperangan. Wah, beroda 2. Widih, Harley Davidson. Nice. Wow, beroda 4. Wadidaw, mobil balap warna oranye. Cantik sekali ya. Taruh sini. Widih, benda apa ini? Yang ini serikan. Senjata ninja. Nice. Ada bola-bulanya. Bola Pokemon Go. Wih, ada juga mainan ular. Ular warna merah. Taruh sini. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wah, sangat kotor berlumpur teman. Wih, senapan apa ini? Wih, wow, ini senapan angin. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go.